Halo, assalamualaikum Sobat Viral News. Apa kabar? Mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Batuk menjadi penyakit umum yang terjadi pada siapa saja, apalagi saat memasuki musim hujan seperti sekarang ini. Daya imun yang menurun disertai dengan padatnya aktivitas yang dilakukan membuat tubuh kita sangat rentan terhadap masuknya berbagai virus serta bakteri. Untuk itu, pada kesempatan kita kali ini, Viral News akan berbagi tips herbal penyembuhan batuk kering hanya dengan bahan-bahan alami di sekitar kita. Namun sebelum kita lanjutkan tips ini, jangan lupa untuk tekan tombol subscribe, like, dan beri komentar atas video yang telah kami bagikan. Biasakan nonton video sampai habis agar tidak terjadi kesalahpahaman informasi. Bahan yang digunakan adalah 2 rimpang kunyit. Sifat antiseptik dan antibakteri yang dimiliki kunyit bisa dimanfaatkan untuk meredakan batuk kering dan gatal. Langkah selanjutnya adalah parut semua kunyit. Tambahkan sedikit air hangat. Setelah itu tambahkan dengan sedikit garam lalu diperas. Lalu minum selagi hangat untuk membantu meredakan batuk. Lakukan 2 kali sehari untuk penyembuhan batuk. Selain untuk mengobati batuk, manfaat lain dari ramuan ini adalah meningkatkan kesehatan jantung, mencegah diabetes, serta melawan peradangan. Demikian tips kesehatan dari Viral News. Mudah-mudahan bermanfaat. Jangan lupa untuk terus dukung saluran ini dengan cara subscribe serta bunyikan lonceng notifikasi. Terima kasih sudah menonton sampai habis. Mohon maaf apabila banyak kesalahan dan kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.